A-ita ti Centrafrique, mbi bara ala kue. A-ita so kue aye Centrafrique. Mo so mo yeke molenge ti Be Afrika, mbi bara mo. Si mbi hunda na a-ita kue mbi tene na ala mbi tene, voilà. E yeke tene tënë ti kodro. Tënë so ason e. Ayeke nzoni a-ita apusu nduru titene ala ma mbi. Mbi bara a-ita so kue ayeke na mbage ti Centrafrique. Mbi bara aCentrafricain. Mbi bara azo kue. Lakui so e yeke tene tënë ti kodro so ason e. Tënë ti kodro so si apika be ti e mingi. Voilà. Si azo kue a-installé awe, fade ande ala tene na mbi si volume ni ayeke bon ou pas. Parce que ayeke important ti mbi titene mbi hinga si retour ti son ayeke daa. Alors mbi yeke vérifier na côté ti mbi ge. Voilà, e yeke sara mbeni kete vérification. En attendant tene e commencer. Ok. Ala iri a-ita, toka invitation na a-ita titene aga. Parce que tënë so ason ngangu laso mingi. A-ita, tout d'abord, mbi ye ti tene na ala, c'est que niveau so si mbi na ala, niveau ti combat so si mbi na ala e yeda titene e si na ni so, e atteindre, e passer na mbeni prochaine étape nde so ayeke historique. Historique dans quel sens? C'est que zo angba na Bambari ayeke ma mbi na mo, zo angba na Mbaïki ayeke ma mbi na mo. Mbi yeke tene tënë so na ala na yanga ti kodro. Parce que si tongana amaître ala ye ti mu tënë so mbi yeke tene ti gue ti traduire, ayeke nzoni ala mu kpengbango molenge ti kodro titene ague atraduire ni na ala. Voilà pourquoi mbi yeke tene tënë so na ala na lakui so. A-ita mingi airi mbi na Centrafrique so titene ala sara na mbi reproche ape, mais ala encourager. Ala encourager initiative so si e mu. Mbi mu merci mingi na ala. Mbi mu merci na wali ti kota zo ti kodro ti e, Madame Goumba, Madame Mireille Kolingba. So ala yeke na angangu asoutien, ala yeke mu na mbi conseil titene e baa lege so si e lingbi ti tambula na ni, ayeke conseil ti mama laa azo ayeke ke ape. Mbi mu na ala merci mingi. Voilà pourquoi mbi yeke aborder na ala sujet so aconcernant ita ti e ti kodro so iri ti lo ayeke Célestin Ngaïzo Balalou. Mbi répéter bien, Célestin Ngaïzo Balalou. C'est parce que ala hinga, tënë ti kodro so e yeke tene adépend comment e aCentrafricain e yeke comporter, ayeke problème ti comportement. Alors, il faut pas que ala attendre na part ti mbi titene mbi li ya ti vie privée ti Balalou ape, Célestin Balalou ape, parce que ala yeke ande déçu. Mbi ye ti li ya ti vie privée ti lo ape. Et puis mbi yeke li ya ti vie privée ti azo ape, puisque mbi wara gba ti amessage so si aga atene na mbi que voilà, baa lo yeke tongaso, lo yeke tongaso, lo yeke tongaso. Ni laa si mbi ye titene mbi li ya ti vie privée ti lo ape. Tënë so mbi ye titene ayeke nyen? Concernant mbeni ye so na Centrafrique airi ni atene na ya ti kodro mobimba, même na France. France ayeke utiliser, lo yeke hunda na Qatar aye atene afonds de garantie de l'État. Ayeke mbeni ye so pratique so na kodro ti e a évoluer mingi na temps ti président Bozizé. Afonds de garantie de l'État so si ayeke mu ni titene tongana mbeni zo aye ti gue ti sara investissement na Centrafrique, lo monter ambeti ni kue ague na ni, avalider même na niveau ti présidence, mais gouvernement na niveau ti ministère ti ye so airi ni atene finance, ayeke valider titene atoka bon ni na trésor, trésor avalider awe, et puis fadeso amu mbeti ni so si wala chèque ti garantie ni na entreprise ni so. Ita ti e ti koli so, nyen laa lo sara? Lo na ambeni azo ti lo na Centrafrique kâ, nga na ambeni azo ti lo na Poto ge, ala gbu tere na milieu ti ala titene ala gue na Centrafrique asara investissement. Investissement ti ala na Centrafrique ni, il fallait que titene ala ge ala wara nginza ni ge si ala mu ague asara investissement na ni, ayeke nzoni État ti kodro ti mbi na mo Centrafrique amu na ala garantie ti État. Et puis garantie ti État ni laa si ala yeke kiri na ni aga na ni na kota banque ni so ala ye ti mu nginza daa so, aga adéposer ni awe, et puis fadeso amu na ala kota nginza ni. Tongana amu na ala nginza ni awe si ala gue asara investissement so si ala ye ti sara, amarché, ala rembourser azo ni. Mais tongana e mu par exemple si tongana guerre ati, mutinerie ati, mbeni ye ati, nyen laa passé nyen? Activité ti ala acessé, donc ala peut ti sara faillite. Et azo so si amu nginza na ala titene ala gue a-investir na Centrafrique, ala yeke kiri contre État ti mbi, kodro ti mbi na mo, c'est-à-dire République centrafricaine laa amu garantie, parce que mo yeke garant. Mo laa mo yeke garant, tongana zo ni apeut ti payer ape, mo laa mo yeke payer. Donc kodro ti mbi na mo Centrafrique ayeke na adette. Et adette so ayeke traduire ni ague na ni na niveau ti FMI, Banque mondiale, ala so si ayeke akota bailleur ti e. Si ayeke empêcher FMI na abailleur titene afinancer République centrafricaine parce que abon ti garantie État ni so lani na temps ti gbia Bozizé, na temps ti Patassé aussi, ahon ndo be ni, et asara que a étouffer économie ti kodro ti mbi na mo, dette ayeke daa so si mo, mbi, amolenge ti ya ti e kue ayeke payer dette so. Voilà pourquoi apratique so en ce moment, depuis so gbia ti kodro Touadéra aga, azo so kue si ayeda titene ague acoller a-étiquette, ague asara publicité, peut-être ala investir aussi, asara que azo so kue aga akota investisseur. E za mbi tene na ala, tënë ti mungo abon so, ala so si amu na ala amilliard anyen so, ala arrivé ti payer ape, ala yeke alimenter ye so airi atene rébellion, c'est-à-dire aterroriste, aSeleka, azo so kue so afaire partie ti azo ti bon de garantie de l'État, so si ayeke sara que ayeke alimenter atrouble na ya ti kodro ti e, de façon que trouble ni aduti continuel. Trouble ni a arrêter ape. Et tongana a arrêter ape, ala so si ala du azo nginza na abon na anyen, ala yeke duti à l'aise. Voilà pourquoi ambeni acause ti abon so si a-ita ayeke gue ayeke mu ayeke za na li ti kodro laa. Na tere ti gbia ti kodro, lo yeke na aconseiller, lo yeke na azo mingi. Et so mbi yeke tene na lo, tongana zo alondo laso acoller affiche, zo alondo laso asara na mo publicité, et que na récompense ni lo mu a-investisseur, lo gue na ni, investisseur ni ayeke nyen? Pourquoi lo investisseur ni tongana lo yeke na nginza ni awe, lo mu lo gue na ni gi gongo na dede ni ape ngbanga ti nyen? Pourquoi il faut que ala londo maboko 10 par rapport na connaissance ti ala ti imposer na président ti gbia ti kodro garantie d'État? Mais gbia ti kodro lo sara confiance na amolenge ti kodro so si lo nommé ala tongana aministre. Nyen laa passé nyen? Aministre so ala baa, gbia ti kodro asara confiance na ala. Zo oko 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 ayeke na personnalité ti lo. E baa mbeni kota molenge ti kodro, mbi yeke ge titene mbi sara pub ti Dondra ape. Mbi yeke ge titene mbi défendre mbeni zo ape, mais mbi yeke ge titene mbi tene na ala vrai le ti ye so ayeke passé, et que d'une manière ou d'une autre, e yeke dénoncer aministre, mais ambeni aministre ayeke daa e yeke dénoncer ala, ambeni ayeke daa e yeke za aussi accent na ndö ti acomportement ti ala so ayeke positif ou ayeke négatif. Si tongana laso lo ministre Dondra lo sara mbeni erreur, mbi yeke tene na lo, mbi poser agba ti question na lo ge, lo mu na mbi a-élément de réponse. Et mbi doit ti répondre, mbi doit ti tene na ala a-élément de réponse so concernant ministère ti finance, na ambeni ada so si lo ka mu na wali ti lo ague amu na iri ti État. Et lo mu na mbi a-élément de réponse ni, abattement ni ayeke 2 jours. Donc mbi mu lani na lo 7 jours, lo répondre mbi na 2 jours après. Actuellement so angba encore 2 jours titene asara 7 jours, mbi yeke mu na ala réponse ti Dondra. Pourquoi laso mbi ye ti tene tënë ti Célestin Balalo? Lo yeke sioni o, abaa lo. Lo yeke nzoni o, abaa lo. Mais ye so oko mbi ye ti tene na lo ayeke façon ti sarango ye. Parce que humilité, mo so mo yeke kota zo, mo peut ti mu exemple na amolenge ayeke suivre mo. Si tongana laso mbi, parce que mbi hinga wali ti lo na Porte de Chapelle, so mbi gue na ndo ti wali ti lo mbi te ya. Ita ti wali ti lo ayeke pasteur Denis Gbakpoma. So mbi gue, mbi gue kâ, pasteur so abénir mbi na ya ti da so. Donc si tongana mbi gue na ndö ti Célestin Balalo mbi nyon ngu, ça veut dire ayeke na mbeni kota sens mingi ti respect. Mais tongana respect so si mbi ye ti wara na mbage ti lo Célestin Balalo, ayeke nzoni lo wara aussi na mbage ti a-autorité ti kodro ti e, même si lo yeke ami intime ti président de la République. Puisque e yeke tene tënë ti République, lo sara capture d'écran. Lo toka amessage titene mbi supprimer photo ti ni, mbi tene tënë ti ni ape, lo ye ti empêcher mbi, mais c'est trop tard. Mbi hunda na lo, lo filmer tënë so mbi yeke tene, lo mu lo gue na ni na la police, fade ande e yeke baa ya ni. Voilà pourquoi mbi yeke adresser tere ti mbi na lo. Ngbanga ti nyen si mo, Célestin Balalo Ngaizo, mo yeke utiliser Clarisse Bindala titene lo mu kua ti zongango ministre Dondra 24 heures sur 24, H24? Et en même temps, ambeni azo so si ayeke soutenir honorable Dologuélé, ala kue ala yeke li ya ti ajeu ni. Même ala so ala zonga mbi lani, mais ayeke tënë ti vengeance ape, mais ayeke tënë ti mbeni aye so adoit ti duti clair. Comment mo, Célestin Ngaizo Balalo, mo yeke alimenter Clarisse Bindala titene azonga Dondra ministre? Ayeke question so mbi hunda na mo. Et il faut mo arrêter apratique so. Parce que mo vieillir, mo commencer mo ga kangba. Photo ti mo so mo baa mbi za so, mo ga kangba. Mbi yeke na 35 ans, mbi yeke adresser tere ti mbi na mo de façon que tongana mo mu ahomme d'affaires, mo gue na ni na Bangui, si président ahunda na ministre ti lo titene lo bembe ndo na ndö ti ambeti so si mo na apartenaire ti mo ague na ni. Mais si tongana apartenaire ti mo ala gue, si enquête ayeke daa, parce que e yeke na ya ti quand même république. Président so mo gue mo accompagner lo so, il faut que lo accompagner mission ti lo bien, parce que demain tongana lo faillir na mission ti lo, ayeke ga ti baa mo Célestin Balalo ape. Ayeke kiri na ndö ti Touadéra. Et ayeke même situation so si azo so na temps ti Bozizé asara, ala kiri contre Bozizé laa. Autre chose, tongana mo respecter kodro ti mo, si décision so si ministère ti kodro ti mo amu mo yeke respecter, mo changer mbeni afaçon ti sarango ye, mo peut ti gue na ni autrement. Ala payer na mo billet ti avion, ala payer na mo hôtel, ala payer ando na mo, mo gue, effectivement. Mais une fois que mo si kâ awe, si ague na mbeti so na devant ti ministre, ministre alancer enquête. Parce que ala yeke na coopération, lo yeke na contact na FMI, lo yeke na contact na Banque mondiale, lo yeke na contact na da ti nginza ni so si adoit ti mu fonds de garantie ni aga na ni na ala. Alors, tongana amu fonds de garantie so, lo sara enquête lo si awe. Azo ni ayeke kiri na réponse na lo. Mbi yeke mu na mo kete exemple. Tongana mo mu permis ti mo na Centrafrique, mo ga na ni na France ti changer ge, mo yeke na délai ti 1 an. Et si tongana mo déposer dossier ni awe, ala yeke mu permis so atoka na ambassade ti France na Bangui. Asi kâ awe ague na ni na mairie et puis na ministère ti transport ti vérifier si effectivement permis de conduire so ayeke bon ou pas. A identifier akiri na ni ge, ayeke ambeni apermis na azo ge mingi, parce que ayeke apermis ti quartier. Eh ben, mbeni azo so mo mu mo gue na ni, mbi tene na ala kue ape, mbeni azo so si mo mu mo gue na ni, azo so aye ti ala ayeke na lege ni ape. Donc e yeke quand même na ya ti mbeni état de droit. Comment ça se fait que mo londo mo tene non, lo ministre ni laa si lo ke, puisque mo yeke na preuve ni ape? Parce que mbi, mbi yeke na preuve tongana mbi tene tënë ti mbai na ya ti dossier ti mbi, mbi yeke na preuve. Mbi yeke na preuve so si mbi sigi na ni na lege. Et puis na moment so mbi sigi na ni, lo baa mbeti ni bien, atechnicien kue avalider, mais lo oko laa lo ke ti signer. Mais au moment où mo gue na mbeti na niveau ti ministre, et que ala sara enquête, avérifier, aremonter. Une fois que aremonter awe, si akiri na réponse ni, et que abaa que aye ni ayeke na lege ni ape, apeut ti sara gi na mo plaisir, parce que mo yeke na mbeni ami intime na tere ti gbia ti kodro, ou mo yeke ami intime ti président ti kodro ape. E yeke quand même na ya ti république, mbeni adécision ayeke so si e baa ambeni a-ita mingi ayeke za tere ti ala na ya ti erreur ti accuser a-autorité ti kodro ti e, et ayeke même asuivi, même aréseau. Puisque ita ti mo lo yeke na primature, lo kue lo yeke na ya ti amême aréseau tongana mo, tongana ake adossier ni awe, lo tene na azo ni atene baa ayeke tel zo tongaso, baa ayeke tel zo tongaso, et mo, mo yeke utiliser même technique. Et comme mo yeke toujours premier ti kpe ti gue na commissariat, ti gue ti déposer amain courante na anyen, mbi tene na mo, laa mbi yeke tene na mo, mo arrêter, mo na Clarisse Bandala ni wala Bindala ni, ala arrêter. Parce que si tongana lo ministre Dondra lo sara kua ti lo na lege ni ape, mbi guindo mbi yeke tene na lo. Mais si tongana fond de dossier ni ayeke daa et que avérifier ayeke na lege ni ape, ngbanga ti nyen si ti mo mo londo gi na zonga? Et mo zonga ti mo azo, il faut que atene ti mo ape. Parce que mo yeke intouchable. Mo yeke zo wa? Mo yeke molenge ti kodro tongana mbi, mbi yeke tene na mo. Mbi ye ti bloquer mo ape titene mo baa le ti mbi, et puis mo ye e yeke mu rendez-vous na place de la Bastille. E gue e wara tere na place so si mo lango daa, et puis na place ni so e gi mbeni café e causer daa, y a pas de problème. Ou mo ye mbi wara mo, e na mo e gue na commissariat ni ensemble e gue e expliquer. Puisque mbi yeke tene na mo, apreuve mingi so aremonter na mbage ti mo so mo yeke zonga, ministre Dondra mo na Clarisse Bandala Binala. Tongana mo na lo arrêter ape, fade ande e yeke passer na mbeni étape supérieure. Ye so mbi ye ti tene na mo aussi ayeke nyen? Mo yeke lani soutien défectif ti Samba Panza. Samba Panza nzi lani milliard so, est-ce que mo londo lakue mo tene tënë ti Samba Panza? Na moment so si Samba Panza ahunzi mandat ti lo awe, ra mo rallier na Touadéra. Mais si tongana ti Touadéra ni ahunzi awe, mo yeke rallier ande kekereke na zo wa? Alors, mo yeke kota babâ ti amolenge, mo yeke ata, ayeke nzoni mo duti digne ti ye so mo yeke sara. Mo wara mbeni capacité titene mo mu hauteur. Si tongana mo gue na mbeni ye apassé nzoni ape, mo gi lege mo trouver mbeni stratégie. Mbi perdre 70 000 euros na Centrafrique. Lakue mo baa mbi, mbi londo mbi mélanger azo ape, mbi yeke tene gi tënë na mbai. Et puis mbi yeke utiliser zo titene azonga mbai ape. Et puis mbi yeke zonga mbai ape, mais mbi yeke tene gi le ti tënë na mbai. Mais ti mu tënë ti Dondra mo gbara mo tene kâ lo Clarisse Bandala lo yeke zonga ndo, lo yeke sara so, vraiment, il faut que ala arrêter. Et ala so si ala yeke écrire atexte ni na lo Clarisse Bandala, mbi hinga ala tout. Ala yeke manipulateur. Ambeni même ge ayeke sara acommentaire, ambeni même ayeke conseiller mbi, ambeni même ayeke tene atënë, ayeke amême azo so si azonga mbi biri. Il faut ala comprendre que tongana e tene tënë ti République centrafricaine, ça a un sens. La République a un sens. La République, tongana mo ye lo, mo respecter lo, mo appliquer ye so si lege ti ndia alingbi, tongana mo gue na ala si amarché ape, mo trouver mbeni solution nde. Mbi diko aye mingi na ndö ti mo, adroit de réponse ti mo so azo a accuser mo. Mo baa, Tongana accusé mo, mo sara droit de réponse, mais aussi tongana mo accusé azo, azo aussi kue apeut ti défendre tere ti ala. Moi c'est pareil. Tongana mbi tene tënë ti mbeni zo, si zo ni abaa que ayeke na lege ni ape lo yeke ti défendre tere ti lo, ou mo, mo ye ti défendre tere ti mo, mo yeke défendre so ayeke liberté ti mo. Mais tu me verras jamais aller agresser quelqu'un. Mais mbi yeke tene na lo. Et puis après zo oko oko asubir conséquence ni. Mbi, mbi yeke prêt ti subir conséquence ni. Mo kue il faut mo yeke prêt titene mo accepter règle ni. Parce que ayeke règle so mo laa mo fixer. Mo commencer mo zi le ni. Et tongana mo zi le ni ayeke nzoni e gue daa. Mo bloquer mbi depuis, hein. Pourquoi laso comme par hasard mo zi mbi ngba ti, hein, mo débloquer mbi titene mo ga mo baa ye so ayeke passé? Mo baa comment mo yeke vicieux? Est-ce que mo baa comment mo yeke sournois na ya ti ambeni aye? Alors mo yeke kota koli. Mbi fa na mo secret, ye so alingbi titene mo ti ayeke wali. Baa wali awara numéro ti mo biri amu amu na mbi. Donc wali so si mo ye ti mu rendez-vous na lo na place de la Bastille si mbi arrêter ni so, ka wali so ague, lo yeke piéger mo, mo yeke ti buba. Baa ye so apeut ti sara que mo ti buba ayeke wali. Mo ma secret ni laa mbi tene na mo so, parce que mbi yeke obligé titene mbi tene tënë na mo que mbi piéger mo, parce que mbi yeke na possibilité ni mille fois titene mbi payer wali ague asara ye so kue be ti lo aye, et puis lo wara mo, lo tirer averre na nez ti mo, et puis lo ga na ni na mbi. Il faut mo comprendre. Zo oko oko ayeke na afaiblesse ti lo. Alors si tongana mo ye titene zo arespecter mo, mo respecter tere ti mo. Mais tongana mo ye titene mo respecter ape, y a pas de problème. Y a pas de problème. E yeke wara tere. Et puis e yeke tene, puisque akoya ti mo na ti lo Maxime ni na ambeni ala yeke iri mbi, ala yeke menacer ando, problème ada ape. Ala kara aseleka, la famille Balalo akara aseleka, il faut mbi hunda ala si ala kara aseleka. Tongana mo so mo ye gi tiri, mo ye amenace na anyen so, ala ye la police mingi o, ala iri mbi so, ala pense que ayeke nyen laa. Mo so si mo mu gi prénom, mo za na devant ti iri ti Balalo ni si mo yeke iri mbi so, mbi hinga mo na ndo wa. Alors ala arrêter, tongana ala ye ti tiri, ala gue atiri na aseleka. Et ayeke valable aussi. Ayeke valable aussi ndali ti ala so ala yeke na République centrafricaine. Ala yeke utiliser a-intimidation. Ala yeke utiliser tout asystème. Lo policier so biri mbi tene tënë ti lo so, lo tara ti utiliser mbeni intimidation biri. Mbi gboto mê ti lo, puis mbi mu na lo dernier avertissement laso. Mbi mu na mo, Bienvenu, zo kue, mbi mu na mo dernier avertissement. Mo arrêter ti intimider azo. Tënë laa mbi tene na mo, mo ma ni bien. Donc si tongana famille Dondra ayeke plaindre tere ti lo, eh ben, mais c'est même pareil aussi que ala famille Balalo ala yeke plaindre tere ti ala parce que ala ye ti salir azo dans le boue. Mbi londo ge ti défendre Dondra ape, mais mbi londo ti tene na mo, baa ye so aconcerner République centrafricaine. Et si tongana ala pense ti ala que amaître ti ala, parce que mo, mo yeke esclave. Mo yeke esclave. Et puis mo ni laa mbi yeke tene na mo so, mo yeke esclave na ya ti li ti mo, puisque mo ga mo baa amaître, mo mu amaître ge mo gue na ni titene ala gue kâ, mais amaître so aussi ayeke kâ so ado sese na mo, mo mu lege mo kiri mo yeke toto. Donc mo yeke esclave. Na asi mo so mo kiri na kodro mo duti. Mo ye ti kui na France. Mo ye ti ngba ge ti te allocation mo te, mais mo kiri na Centrafrique kâ, mo gue, mo duti kâ fade ande e baa. Pourquoi mo kiri na RCA, entreprise ti mo so mo créer kâ, et puis mo faire venir a-investisseur ni sur place ape? Ayeke simple. Ala so ala yeke na 60 ans, 70, ala kiri ma. Si mo peut ti kiri, mo kiri, wala problème ti santé, mo duti kpo. Mais ka nyen? Ti ala nyen na zo nyen? Anyon ngu gba ge, anyon ngu gba ge. Ala yeke champion ti zonga, ti zonga zo wa? Parce que il faut que ala comprendre mbeni ye. Zo oko na ndö ti Facebook so ala yeke na monopole ti sécurité ape. Parce que tongana ala ye sécurité na ndö ti Facebook, mbi laa mbi yeke enseigner na ala sécurité. Et mbi laa mbi yeke enseigner na ala a-infiltration, puisque azo so acréer alogiciel ti aFacebook so ayeke zo tongana mbi na mo so alango na mbi ayeke réfléchir. Et puis gba ti azo vuko asara kua na ya ni. Alors, Célestin Ngaïzo Balalou, mbi espérer que mo yeke lâcher Dondra tranquille. Mo yeke lâcher ministre so tranquille. Tongana mo yeke na ye ti reprocher na lo, mu le ti mo wani, mo tene tënë na lo. Ala so kue si ala mu a-investisseur ague na ni, wala abloquer ala ape, wala dossier ayeke bancal, il faut que asigner gi ni, asigner ape wala alondo na zonga so, so ayeke aconflit d'intérêt laa ala yeke créer injustement. Alors, tongana ala ye ti créer conflit d'intérêt injustement, eh ben, mo sigi na vrai visage ti mo, mo tene. Lo Clarisse Banda lani lo yeke wende tere ti lo, ala yeke pika mbeti ni atokua na lo titene lo zo. Bon, mbi so mo zonga mbi ngbii déjà hunzi awe so, bon, mo yeke tene nyen encore nyen? Parce que ti mbi ala zonga mbi alingbi awe, ala yeke tene encore nyen? Laa mbi yeke tene na mo so. Mbi mu ngo ti ala depuis. Fadeso e yeke baa le ni. Tongana ala tene tënë ti kodro ayeke na lege ni ape, mbi yeke reprendre dossier ni, aga ti mbi fadeso. Parce que ayeke tënë ti Centrafrique laa e yeke tene. Soit ala tene tongana so mbi mbi yeke tene so, e avancer na ni, e tana ala ti tene na façon ti ala, fade ande zo kue ayeke kiri na ya ti rang titene e tene vrai tënë ti kodro. Parce que à un moment donné, il faut e duti sévère na ala. À un moment donné, e yeke së ala na zaza ti wasa. À un moment donné, e yeke te pembe na devant ti ala. Et mbi Guinon, mbi yeke partout na ya ti France so, jusqu'aux preuves du contraire. Na RCA, mais c'est pareil. Et na RCA, ça va être pire. Ayeke mbeni investigation à la source. Mbi yeke na le ti peko ti ala, ministère par ministère, ministre par ministre. Et puis e yeke baa comment ala yeke gérer kodro so, puisque ala pensé ti ala ayeke atene Centrafrique aga mbeni vache au lait so si tongana mo za na peko daa, hein, nzara ti lait, mo ga mo pete mê ti lo mo mu mo nyon, et puis tranquillement. Non. RCA ayeke kodro. Et alors, tongana mo ye ti respecter kodro, mo respecter lo. Tongana mo ye ti respecter ape, mo ngba na poto, mo duti na yanga ti mo kpon. Ou mo kiri na kodro, eh ben mo kiri tongana so, puisque mbi comprendre mo ape, mo yeke ami ti président de la République. Omer so, Omer Kpougou so mo partager photo ti président, mo za lo, mo taguer lo daa so, mo hinga lo, hunda lo Guinon ayeke zo wa. Parce que so ayeke babâ ti mbi laa, mo hunda lo. Alors, tongana mo hunda Omer, fade ande mo kiri mo ga mo tene tënë na mbi. Mais tongana mo ye ape, mbi laa na Paris ge so mbi yeke na ya ti 8e ge. Alors, mu rendez-vous na mbi na place de la Bastille, e wara tere mbi na mo e tene tënë tongana centrafricain. Et là mo yeke comprendre que mbi yeke expliquer na mo abe-aba ti aye. Parce que ti ala il suffit que ala li ya ti amagouille, ala li ya ti asioni aye, ala li ya ti ambeni aye kirikiri, et puis ala gue adétruire na e kodro. Tongana atene na ala non, garantie d'État so ala hunda, et c'est valable pour vous tous. Ala so kue ayeke hunda garantie d'État titene ague na ni na RCA so, il faut ala arrêter na ni. Gbia ti kodro lo hinga ndo so lo peut ti gue daa titene lo gue lo gi a-investisseur, lo yo avion lo gi a-investisseur lo gue na ni, mais ti ala nyen? Oh mbi yeke na investisseur ge, oh mbi yeke na so ge, oh mbi yeke, mais ka nyen? Oh ami ti tel ministre français o, oh ceci cela o, oh cousin ti tel zo o. Mais ala laa ayeke a-esclave. Ala pensé atene azo kue ayeke esclave na Centrafrique, ambeni ayeke ke na ala. Et mbi féliciter lo ministre Dondra, mo continuer titene mo do sese na ala na ya ti sens so, parce que si tongana ala ye titene kodro ni alondo na nduzu, azo kue akiri na ya ti chemin so ayeke droit. Parce que le fait que ala yeke mu nginza ti kodro na agarantie ala na azo ni ate awe, demain ala payer ape awe, ala yeke créer gi arébellion titene acréer gi atrouble ague na ni. Mbeni lo ni, zo ni so lo yeke ga za mbeti so, lo yeke londo ge, lo ga na peko ti amaître ti lo ni, lo kue lo yeke gi ambeni ti gue na ni, il faut lo calmer tere ti lo. Ala te nginza ti kodro so alingbi ala ape. Nginza ti kodro so depuis ala te so est-ce que alingbi ala ape? Nyen la ayeke sara ala nyen? Ala te ahunzi ala gue, ala te ahunzi ala gue. Ayeke mo mu photo ti mo, mo na azo ti mo ni na apremière classe wala ya ti avion ti nyen wala poster ti nyen, mbi comprendre ape. Mo mu ambeni apose na ya ti avion mo za ndo ti Facebook. Mais mbi mu vraie réalité ti photo ti mo laa mbi za si mo signaler na Facebook so. Alors, ti finir, mo arrêter na iri ti ministre Dondra, lo yeke sara gi kua ti kodro. Tongana lo sara kua ti kodro, sara nzere na mo na amaître ti mo ape, e yeke tene na ala e tene ayeke république, e doit ti valoriser république ti e. Tongana tënë ti kodro ni so ason ti lo mo ape, il faut mo hinga que na parti so laa, ajeu ni ayeke changer. Et mbi rappeler ala encore, ce n'est plus pareil. Les choses ont changé depuis le 9 février. Depuis le 9 février, ye kue adérailler. Fadeso tongana mbi yeke mbeni ye so a iri ni atene kete li ti mburu, mo de, mo gbi, mo gue na peko ti da, mo baa mbeni acinéma ti mburu. Mu gi mburu so mo de lo tout, mo gbi lo tout. Zi racine ti lo mo baa, ngu Nzapa pika lo yeke sigi. Mo fâ lo, lo yeke sigi, mo fâ lo, lo yeke sigi. Et puis mbi yeke tongaso. Actuellement so, afini ale ti amburu ni amu ndo tout. Mo ala yeke baa vidéo zo oko oko fadeso ayeke sara gi avidéo. Et puis mbi mu maboko sako mingi na ita ti mbi so lo yeke na États-Unis, Pe Singia, lo yeke sara vidéo, mbi encourager lo na sens so il faut lo continuer na façon so lo yeke sara na ya ti domaine so lo maîtriser. Et c'est comme ça que chaque Centrafricain, mbi inciter zo oko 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 amu caméra ti lo na connexion, asara promotion ti Centrafrique na ya ti sens so, parce que e yeke sara promotion ti Centrafrique tongana e yeke tene nzoni tënë ti lo, et puis en même temps e yeke condamner asioni azo tongana so si e tene tënë ti Koyagbele tout à l'heure. Mbi hunda na a-ita, ala toka na mbi gba ti cœur, gba ti cœur titene e soutenir ministre Dondra, parce que lo yeke sara kua ti kodro, parce que lo accepter ti kanga lege na azo so tout aye ti buba kodro ti e, parce que lo accepter titene lo do sese na ala, ala toka cœur. Mbi ye gba ti cœur na li ti ministre Dondra. Oui, mbi féliciter lo. Oui, mbi hunda na lo titene lo kanga lege na ala, lo do sese na ala, parce que ala ye ti répondre na maître. Oui, gba ti cœur, gba ti cœur ti lo. Comme ça, mo so mo ye ape mo ye, fadeso adossier ni e yeke mu na maboko. Fadeso e yeke protéger lo, mo so mo ye ape so e yeke soutenir lo, et puis e yeke sara kanga na adossier bancal, e yeke sara kanga na atricherie, e yeke sara kanga na azo ti lukundu, e yeke sara kanga na azo ti kota be. Ala toka gba ti cœur, gba ti cœur, gba ti cœur ti Dondra, e pika maboko na li ti lo, e yeke soutenir lo. Mo so mo ye ape mo ye, tongana mo ye ape, e yeke sigi e yeke tene na mo. Et puis c'est tous les jours comme ça. Ayeke sans relâche. Ayeke mbeni combat so ayeke sans relâche. Ayeke mbeni énergie so mo wani mo peut titene mo maîtriser ape. Ayeke be arrêter ni kete mo ku 2 semaines si abaa ala. Parce que si tongana ala sara ape, atënë laa ayeke toka cœur. Alors ala toka gba ti cœur so, ala toka, ala toka, ala toka. E toka ni ayeke gi li ti maboko ti mo si mo yeke pete gi na cœur so, ayeke sigi, ayeke tambula. Voilà mes amis. Voilà mes amis. Tongana lo Célestin lo penser que mbi yeke na tort, eh ben lo londo, lo tene tënë ti kodro e ma ni. Lo mu caméra lo za, lo tene vraie vérité ti RCA so lo hinga. Mo yeke na plus de 60 ans, donc mo yeke na expérience na RCA. Alors tongana mo yeke na expérience na ya ti RCA, ye so oko mbi hunda na mo, mu caméra, mo expliquer na e histoire ti RCA. Mo mu caméra, mo expliquer na e comment RCA adu RCA, comment mo kono, comment si économie ayeke marcher, économie ati tongana nyen. Mu caméra mo tene tënë na e, au lieu que ala sara na e gba ti achinois na avene na anyen. Kodro so ati na sese mingi. E ti na nduzu, il faut pas que ala ramener na e amême azo so na temps ti Bozizé ague ayeke handa ndo, et puis ayeke tricher, et puis ayeke buba kodro. Voilà tënë so mbi ye ti tene na mo laso na lakui so. Mu vidéo ni mo gue na commissariat tongana mo yeke koli, fade mo yeke ma tënë so, comme apolicier ni ala ti ala ka na ye ti sarango ni ape, ala gue, ala recevoir mo, et puis fade ande mo wara mbeni gain de cause. Et puis si tongana acondamner mbi, fade ande mbi yeke tene na mo, mbi yeke mu na ala kota chèque ti garantie, mbi yeke payer cash. Et puis fadeso ande mo wara bénéfice ni, mo kiri mo gue, mo construire kota da so a coûté des millions et des milliards na Centrafrique. Voilà mes amis, mbi ye ala mingi, mbi ye cœur so ala yeke toka so, ayeke nzoni e soutenir ministre Dondra, zo so aye aye ape, e yeke soutenir lo. Mbi hunda nginza ti lo ape, mbi hunda ye oko na ministre Dondra ape. Ye so oko mbi hunda gi na lo, sara gi kua so gbia ti kodro ahunda na mo so, tongana aministre ni kue ayeke gi tongana mo, ka ayeke kanga lege biaku biaku, ka ayeke kanga lege kucu kucu, ka ayeke kanga lege kaca kaca na azo so adi ga ti buba kodro so. Et puis ala gue, gindo ti ala, ala gue daa, e yeke tene na ala namshu, e yeke tene na ala namshu, e yeke tumba ala, e yeke tumba ala même na iri ti Jésus. Et puis archange Michel ayeke mu zembe ti lo ayeke de ya ti ala, ayeke bi na lac ti wâ ti soufre. Comme ça ala yeke gbi. Voilà mes amis. Et c'est pas fini. Et c'est pas fini. Alors, Balalou Célestin Ngaïjo, je te dis à très bientôt. Puisque je ne suis pas loin de la place de la Bastille. À très bientôt. Inch'Allah. Alléluia. Mes amis, et c'est pas fini. Mbi yu t-shirt ni ape parce que laso tongana ala baa mbi yu rouge, ambeni tenue combat. Faut ala comprendre sens ni, tongana ayeke rouge tongaso so, ayeke mbeni tenue combat. Même na Centrafrique mbi gue na ni, même laa asu 60 degrés, mbi yeke yu tongaso, ala hinga atene ti laso so aga mbana. Ala baa mbi pika rouge tongaso, même laa asu, même 50 degrés na Centrafrique so, ala yeke baa. Ça veut dire que dossier ni so mbi ye ti tene lo arrêter tout de suite. Et mbi adresser tere ti mbi na lo en tant bouton rouge. Donc mbi prêt ti pete bouton rouge. Et puis lo arrêter. Ala lango nzoni, c'est pas fini, mes amis. Et c'est pas fini, mbi bara akeke ti abinzi so ayeke na tere ti ababa na mama na salon. Et puis, ala hunda t-shirt ti ala, ala lango nzoni a-ita, et c'est pas fini.